Dwi'n cael penblwydd arbennig eleni. Wyt, wrth gwrs. Beth wyt ti eisiau wneud? Dwi eisiau mynd i Baris am y penwythnos. Gwych. Siwr awn ni? Wel, dwi wedi bod yn edrych ar yr opsiynau. Mae sawl ffordd yn bosib. Fel beth? Dyn ni'n gallu hedfan o'r maes awyr. Dim ond 86 pint yw'r awyren. Ond bydd rhaid i ni yrru'r maes awyr, ac mae parcio'n ddrud iawn yn y maes awyr. Wel, beth am fynd ar y fferi? 85.50 yw pris y car a'r fferi. Ond dwi'n mynd yn sâl ar y môr. Mae'n bosib mynd â'r car drwy'r twnnel, ond mae'n costio dwbl y pris, 160 pint. Mae Dover yn bell ta beth. Mae'n cymryd oriau i yrru trwy Loegr, a mynd heibio Llundain. Ycha fi. Beth am y tren? Wel, mae'r tren o Lundain yn 109 pint yr un, a bys y rhaid i ni gael tren i Lundain wrth gwrs. Mae'r bws yn rhad. Ydy, ond bys yr bws yn cymryd amser hir iawn. Bys y rhaid i ni adael tua 6 o gloch y bore a chyrraedd yn y nos. Dim diolch. A dweud y gwir, dwi'n meddwl bod yn Nisenlli yn braf iawn ym mis Tachwedd.